Ay nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang dadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Dito'y balay manan tinagiinuman nyo kadagiti kumparem si ka Joel? Sagpaminsa lang, Sonya, bakit si kakit yun? Ay, naimbag kumamot, ano nagdalos ka? Nadalos ti balay a pinanawak. Ngam kastoy ti masang putak. Eh, dalusan ka to, bakit? Yan. Kaano, ah? Hinto nagsapa. Nakalakit din matlakay. Amom anagapuak iti opisina. Ngam kastoy pa ilang ti madanunak. Siyak pa iti aginaw iti inusaryo kadagiti kumparem. Bayam din na bakit? Siyak to ti mga ramik ka kita. Uray mo lang amin na. Kaano nga rod, ah? Intun sa marunong aldaw? Isu nga aglati dagiti usar dito'y balaykat. Takastaka. Ay, stress la ka na yun ti ipapaay mo, Joel. Stress? Andaya mo, tikas dyan. Siyempre, saan mo nga mo? Anya ko mga menti pa ka-stressam kat mayat mo, tibiyag mo. Agtrabaho ka laang, no kaano, akay kayat mo. Pagong ungit manan, si baka mo itirabi. Joel, anak ko. Ay, saan mo tatang? Ay, no. Taglibak ka pa lang. Kinmangag dito'y balay. Ay, kwa tatang. Kita mo't at natulungam ni bakit mo. No kastang awan ti pakipurdiam. Agdalos ka mo. Aramidam ti maarami di balayaw. Amumit amang opisina ni baga mo. Amok na tatang. Sana masapor ng ipalagip yun. May palagip ka, ah. Takas na maliplipatan mo ti responsibilidad mo, anak ko. Ay natatang, amok ti responsibilidad ko iti pagtangan mi. Sana masapor nga dubli-dubli nyo. Makatitilang. Mari Sonya, agriin kan. Mari. Nalpasan ti lunch break tayo, Mare. Nagpartak man, Mare. Ay, kasla na puyatan kamot ngamin, Mare. Uwan ta nagdalusak. Kan naglabak pa'y ngamin ko, Mare. Kat nilakay mo ngay. Ay, nilakay ko pa'y lang ti ko ng Mare. Saan ang mapagtalkan, dayjay? Amom ka di. Kalpasan ti trabaho tayo di kalmaan. Siyak pa'y tinagdalos itinag-iinuman dayjay balay. Ay, nawaw. Nalabasan ti kasta, Mare. Si kalangarudan ti ang trabaho. Ay, talaga, Mare. Grabe mo ti stress ko iti asawak. No nalaka lang ti agisukat iti asawa. Si kakit dimat, Mare. Maala, tumakdar ka ditan. Mapan kan iti working table mo. Amangan lumakita na kanisar ang nakailad dita sofa. Dali ti trabaho mita, Sonya, bakit? Day off ko ita. Apay ka di? Saan ka ngagluto iti pamigatan ta? Ay, nawaw. Si kamutan ati agluto, Joel, anya kalakit din aya. Iuray mo mo't aminan kanya. Pag inanaanak mo't Eh, sikat ti babae, bakit? Sikat ti awan ti trabaho na. Isu akitaam kumamot ati maaramid dito'y balay. Puunay mo't tan. Masapol pa'y laang nga ilutuan ka. Wala. Agluto ako. Bakit?
Ayan na nga'y tinlutom ama si Dalakay. Awanan na. Naibusan. Ay, nawaw. Nukas ta? Si Damlaang tinlutom? Kaya umutin ba ka mailutuan ka? Saanin ama sapol ama ibagaday takan ka? Common sense matan Intot sumarunong amin baka law-lawagan. Ay na, Joel aya. At dati hotdog itire. Mangitprito ka lang tabakal. Ay, hinton madamdama. Siyak manan ti aggunay dito balay. Ay, stress ko launa yan akanayunan. Ay, naapo! Ay nawaw. Abe kasta tilang si kason niya. Apay ka di? Nangisit ti igid dagiti matam. Nadarsamag ka pimpinuyat mo ha. Ay, nawaw. Kapinpinuyat adagos lakay. Di la mabalin anabanugak lang. Italaang man anapasamak ti kasta. Pangasim nabanugak iti trabaho. Di nakpagpanunutan iti dakas. Wala. Tamairama na kasigurado. Kaslan na black iron ka ba kay? Gagangay na Gagangay ti kanayon ang ma-stress kan mabambanog. Ang sarming katak no makita. Anyang tulaang ti panunutin lagi ti kalugaran tayo no makita ta ka. Ay wanag paisuan niya. Stress kon samot tanda ito'y. Oho, stress ma rin ti bagbagam dita. Stress lang, mabalaklayang ka. Anya? Ta saan ka pa'y amamati? Ay nawaw, kung naklakit din no asino ti masalaw ko iti dalan. Si kamat gayam Sonya. Da kayo kitdimot na napinang. Di nakadi mailasin? Nanano ka Sonya? Hapaya kasta tilangam. Daytoy ka di nana? Nangisit ti igid dagiti matam. Kasla na blakayan kamatan. Kinabil na kansama nila kay Mau. Kaslakas dayan anana. Sapay dua matam. Stress kan bannog ko siguro daytoy nana. Sak ngamin ti aggungunay ije balay kalpasan ti trabaho. Awan mo ti maitultulong nila kay ko. Isupay kiti ti may sa apaka is-stress ha. Ay kat agi na naka ngamin uray sagpaminsan laang. Madimot laang no trabaho akanayon ti adda iti panunot mo. Ay nanana, no adak lang ije balay, doble ti stress ko kinilakay ko. May mayat pa no adak langan iti trabaho. Apay yan, Joel. Ay nawo, apay mo rin tatang. Apay akas jay tilang adi baka mo. Nasalaw ko di tadalan edi na minsan. Kit nagngisit igid dagiti matana. San ko abasol tatang? San ko akinabil ni bakit ko? San mo din ang ran? Gamdi mo amo at tulungan anak ko. Nabannog lang na jay iti trabaho tatang. No mo man nabannog iti trabaho na. Si kamatan ati mga ramid iti trabaho di tabalayo anak ko. Nagagitmot ni bakit ko tatang. Awan na. Aglang agurang ni bakit mo no kasta ka lang. Kasano ngayon umandan kayo iti anak. Di aglang-langan taon asumbe ni bakit mo. Anya. Una yan ti kasta alang Mari Sonya. Anya nga ro ti aramidak mare. Dumagas kan tuman ija balay kalpasan ti trabaho ta. Ikan ka iti agas ti black eye Mare. Ay, epekton sa mo ti stress kan bannog ko daytoy mare. Ay talaga Mare. Talaga nga stress dayta. Stress mo dito'y trabaho plus stress mo ija balayo. Equals black eye nga talaga Mare. Ay, kasanumot ngamin mare. Doble ti stress ko ije balay. Ibagamot ngamin kanila kay mo at tulungan na ka Mare. Awan pa'y lang mati anak yung kastan ti makpakita na. Amo kon mare. Di naklataik kan iti agas ti black eye ko. Tamakita no anya ti reaksyon ni Joel no kastoy akanayon ti makitkita na mare. Ay wanan niya Mare. Mayat ta na panunot mo Mare. Bareng makarik na nila kay mo. Naalam mare. Makita ano saan ang masikuran.
Ay kaidik kam kumaan ni kumarim aso niya iti agas ti Black ay nala ni anak kao. Nakita kang imisit dagiti igid ti mata na. Imbagak, ngam di namot inala, tada sa bali a plano na nanang. Ay nawaw, kaasimot jay lang nga na anak ko. Anyan tulangan ti panunutan dagiti makakitkita ken kwa na. Kas jay nakanupay laang nanang, bareng makarik na nila kay na. May samot nila kay napaka-istresan na nanang. Anya, mayat tigas dyan na panunot ni Marison niya nanang. Sigurado nga agbain ni pare Joel no kwa. Anya, di mo tigas talang. Sonya, bakit? Ay nawaw. Anya ti parikot mo ya, Joel. Tablak ay mo Gagangay ti kanayon ang mais-stress kan mabambanog. Siya kung di masiksikuran, tigas talang. An-anuan na kaaya ti black eye ko. Nakababay. Anyan tulangin ti panunutan lagi ti tattao. Nung makita na tigas talang, bakit? Ang mga no panunutin da, dinanog ka. Uno saan? Ang mga no panunutin da, binaybayan ka. Siya mutin tagparikot iti tigas talang, bakit? Maglisi ka man kay iti dalan ko, tagluto ak iti makan. Ano? Siya akong tagluto, bakit? Anya ti masapol mo, Joel, anak ko. Dakkel ti parikot ko, tatang. Ti black eye ka rin bakit mo. Kung tatang, siyak ti masiksikuran amang kitkita. Ang mga anya pa ti panunutan lagi ti kalugaran tayo. Ay wana mga minani bakit mo baro. Ay na. Anya nga taaya ti agas na lay siya, tatang. Ina na, anak ko. Anya, nabanog kan stress lang siguro na ibaki mo. Iso akas ta. Kasapulan na ti agina na, anak ko. Manungay aldaw, sakbay nga gimbag, tatang. Kahit saan tayo asigurado, anak ko. Ipanas mo nagsaludsog, kanag iti kalugaran tayo. Ang mga noad na ti mairekomenda ng agas, tapno nabibiyay ti panagimbag ni baka mo. Oh, si kamat gayam pare Joel. Mare, at daman ti kahit ko sa lutsurin ka. Ay nawaw, anya day ta pare. Nakita mo siguro tilangan ni bakit ko, mare. Ti black ay nakaditi kayat mo asawan pare. Wen, mare. Apay day jay pare. Mare, amang kitin o adate among nga agas. Siya ngaminin ti masiksikura amang kita. Ina nati solusyon na pare Joel. Awanin ti daduma. Ay awanan pare. Kasapulan ni Marison niya ti ina na. Sobra abanog ken stress ti nakaalaan na iti dayjay ablak ay na pare. Ay, kasano ba yun dayta? Nakababain ka nagiti ka aruba makikita. Ita, si kabat ng timasikuran pare. Pag inanaam ngamin ni misis mo pare. Kano mabalen, di mo nayunan ti stress na. Si kamat lang. Ang mga no di mo ton may lasin ni baka mau. Kamlat ako man ni Joel iti aramatem akrim lani anak kaw. Ay nawaw, saan ang mabalin nanang? Kaasim ni kumarem. Nagsaritaan min ka ni Marison niya ti may papan iti day tabanag nanang. Di na kayat ti agaramat iti anyaman. Tapno mauma kanu nila kay na amang kitkita ken kwa na. Anya? Kasla ipiktim mo't nanang. Kita ket madlaw ang masiksikuran ni Joel, taim maipay dito'y balay. Saanan ang makaisem? Mabain siguro matlaang nanang. Ang dati ginatang ko para king kason niya, bakit? Anya na ita? Sunglasses, bakit? Ay nawaw. Sunglasses lakay. Saan sunglasses?
Si kakit dimot. As long as it sounds sa bakit? Anya? An-anwag nga ro dayta. Usaram ata mo saan makita ti black eye mo. Ay, saan ko akasapulan dayta lakay? Pang-asim bakit? Tapno adda ti usaram no kasta rumar ka. Saanin akasapulan ko nakngarod ne? Panunutin mo't ati baga nagiti tao kanyak lumakita da ka akasta ti lang bakit? Anyan pagbainam. Kat sikamat lang ti may sa makagapon no apay nga inaldaw ang mais istresak. Saan ka ba mamati iti stress idi bagbagakkan ka ang mais istresak? Isu nga ron aging matang iti sunglasses mo. Isulaang mo ti amok asolusyon bakit? Inanati ka sa pulak, Joel. Saan asan glasses? Wen. Amok dayta. Tapno adalang ti usaram ita bakit? No agimbag. Di mabalinin nga isublim kanyak ti sunglasses. Siya akong tiyag sa lapay bakit? Anyati ko nun, Joel. Siya akong ti mangisal lapay karag iti bado ta. Tali na ba amoy? Siya mo lang tagsagad kin aglutong. Tapno makainan na kamit. Are you sure? Yep. Kaba alam nga ron nga aramidan amin? Wait. Tapno may katin na ta black eye mo bakit? Siya gamitin ti mabaing. Iti kasta alam. Sana bali ang tawang mo ti trabaho kita. Awang pa'y ti pakipurdiyak. Okay. Sika nga rodan ti aggunay di ti balay. Tamaturog ak pailaan. Ni kumparim samot, di kinasaritam di taruwar lakay. So ngagpaiso bakit? Nya nga iti imbagana. Agsat kami ka no dito balay. Nalawa mo ti salas. Saan? Abay, di mo kailiw ti raman ti arak. Bakit? Bari po dita. Kontrolak ti bisok. Tapno saan nga isupay apaka-stressaw. Amangan mat, no good for 1 week lang dayta. Saan bakit sa? Naamiros ko husto tinaibaga ni tatang kanyak. Narigat mo agbarinak kasakit ti ulong. Agrubwata kon lakay. Mabit lang bakit? Sigurado ka di akabaw lang tagtrabaho. Uray kasta tilanga. Ay nawaw. Kabaalak ah. Ti sunglasses mo kay. Sunglasses ko nam. Isumot lang. Aramatim ti sunglasses mo. Tapos saan makita ti black eye mo bakit? Alawo nun, ag sunglasses akong lakay. Kasta. Bagay mo ti sunglasses sa ginatang ko para king ka. No kasta? Kayat mo anak ka sunglasses akanayon. Bakit mo? Sana kasta? Temporary lang dayta. No agimbag ka, di saan na masapol nga garamat ka iti sunglasses. Agrubwatak nga rodan. Si kamot di makamo dito balay. Kitaam dagiti maaramid. Bagay mo ta sunglasses mo, Marison niya. Ginatang ni Joel, Mare. Usarak ka no rumwarak. Ikatampay man, Mare. Kitaag man, no, kumustan ti black eye mo? Ikato ko na, aday ta, Mare. Ay, wow. Agim-imbag mo ti black eye mo, Marison niya. Wan ta makapag-relaxak mo tan. Tamo mo ni Joel ti agtrabaho ija unag ti balay mi. No kasta, tultulungan na kanila kayo mo, Mare. Wan, Mare. Kalaat nga ron agin magat. Nadamag ko ngamin akan kantsawan da ijay paradaan, Mare. Apay ka nung ay? Kanayon nakakanon samot apuyaten, isuan na black ayan ka, Mare. Anya? Amo matendag iti kalugaran tayo, Mare. Mahilig da iti kankantsaw. Usto mo't kit di Mare, tapno agbain mo't basit nila kay ko. Awanin di black eye mo, Sonya, bakit? Hey, saan na masapol nga garamat kay ti sunglasses? Wan ata sa anak mo tan ama stress kan mabambanog. Yes. Saan da ko nakantsawan ni paradaan bakit? Among kada iti kantsaw da. Kanayon ka kano apuyatay. So akas tatilangam. Kanayon ko nga stressan ko nam ako ma. Oh?
saan na maulit, bakit? Kaya pasensya ka man na. Sapay la ko mata mapakawan na. Katlipatan tan aday jay lakay, panagkunak kat nagbalbaliw ka matan. Siyempre, bakit? Narihigatan. Ang mga lumaistresan kan mabanog ka man. Di kan tukit di mailasin. Ay, nawaw! Ayatan kan ipatag tayo dagiti asawa tayo. No kabaalan tayo, tulungan tayo kit di ida kadagiti trabaho da. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.